Hanya kurang 10 detik lagi tuh. Nah, langsung kita fight teman-teman ya. What up, boys? Halo teman-teman, kembali lagi bersama saya di channel Dekli Menalu. Dan kali ini kita akan meneruskan gameplay Sheva yang kedua teman-teman ya. Suara serakku masih ada nih teman-teman, tetap aja ya. Tetap masih bilang gameplay aja, naik beberapa pitch ya teman-teman ya. Oke, gak apa-apa teman-teman ya. Oke, kemarin teman-teman kita telah sampai di act yang kedua, yaitu Secret Pet, dan kita melawan 2 orang bodyguard si Hermit ya teman-teman ya. So di sini kita bakal coba lanjut teman-teman ya. Langsung saja kita akan lanjut gamenya teman-teman. Aduh. Suara masih belum balik ya teman-teman ya. Tapi nggak apa-apa. Aduh. Coy. Oh iya teman-teman, BTW mungkin teman-teman untuk beberapa hari ini saya mungkin akan upload video 3 video ya teman-teman ya. Tapi akan saya usahakan nih teman-teman, saya akan usahakan untuk mengupload 3 video dalam sehari ya teman-teman ya. So langsung saja kita akan lanjut saja ya teman-teman. Di sini kita melawan challenge-nya teman-temanku sekalian. Langsung saja. Di sini kita hanya diizinkan memakai kaki teman-teman ya. Aduh, pilek batuk, serak lagi, nggak apa-apa ya teman-teman ya. Nanti kita lanjut teman-teman. Oke, kita masuk untuk ronde yang pertama teman-temanku sekalian. Langsung saja. Ini hanya bisa menggunakan kaki teman-teman. Enak shock. Nah, baru sedikit teman-teman. Nice. Enak. Sama serang teman-teman ya. Batuk masih ada teman-teman ya. Oke, mending. Nice. Kita menang untuk ronde yang pertama. Langsung kita lanjut untuk ronde yang kedua teman-teman ya. Langsung saja teman-temanku sekalian, kita fight. Kena kepala. Aduh. Astaga nih. Kena. Mantap. Nice. Kita menang teman-teman ya. Oke, punch and kick. Kita mendapatkan punch and kick teman-teman sekalian. Aduh. Oke, mending kita datang terus teman-teman, datang mengganggu ya. Oke, kita lawan turnamennya dulu teman-teman ya. Oke, kita lawan si Lucky teman-temanku sekalian. Langsung saja. Aduh. Sama-sama kontra teman-teman ya. Senjata kita sama-sama kontra. Kena fix. Kita menang dengan perfect teman-teman ya. So mending kita lanjut untuk ronde yang kedua teman-teman sekalian. Langsung saja. Langsung kena teman-teman ya. Astaga men. Udah. Fix, kita langsung menang teman-teman ya. Oke. Mending kita lanjut aja nih teman-teman ya. Aduh, datang terus. Oke, mending kita lanjut untuk stage yang ke-9 teman-temanku sekalian. Langsung saja kita melawan si Finn teman-temanku sekalian. Kita melawan si Finn, kita lihat untuk ronde yang pertama teman-teman ya. Langsung saja. Mending kita langsung start teman-teman ya. Astaga, kita yang kena. Fix. Di shock langsung. Kena bom.
Mantap, kita menang untuk ronde yang pertama teman-teman. Dan kita lanjut untuk ronde yang kedua teman-teman. Sekalian langsung saja teman-teman ya. Kita langsung lawan si Finn. Aduh. Shock langsung. Enggak, dan kita langsung menang teman-teman ya. Enchantment kita sangat OP teman-teman ya. Tidak ada PHP-in. Tidak mau PHP-in teman-teman maksudnya. Oke, nanti kita lanjut saja teman-teman untuk turnamennya ya. Aduh, maaf ya teman-teman kalau ada suara semer dari ingus dan juga batuk dan agak serak dikit suara teman-teman ya. Nggak apa-apa. Nanti kita lanjut teman-teman. Nice, kita langsung menang dengan 5 combo sekaligus teman-teman. Bisa kita lihat. Langsung kita lanjut untuk ronde yang kedua teman-teman ya. Langsung saja. Ya, dikit lagi. Aduh, man. Kena. Masuk langsung bom kita teman-teman. Bisa kalian. Gara dikit lagi teman-teman. Tidak. Nah, langsung kena dan kita langsung menang teman-teman. Sekalian. Tanpa banyak basa-basi, kita lanjut lagi teman-teman ya. Langsung saja. Cancel. Nah, kita melawan yang mana dulu nih? Kita mending melawan yang turnamennya aja dulu nih teman-teman ya. Selesai kita habis kalahkan si Mountain dan kita langsung lanjut untuk challenge-nya teman-teman. Sekalian. Mending kita lihat untuk ronde yang pertama ya teman-teman ya. Kita masuk untuk ronde yang pertama teman-teman. Langsung kita start teman-teman ya. Tebak. Fix kita dia langsung head hit. Langsung masuk bom kita. Jauh. Fix kita langsung menang untuk ronde yang pertama teman-teman. Kita langsung lanjut lagi untuk ronde yang kedua teman-teman. Sekalian langsung saja kita fight. Fix kena bom kita. Enggak masuk bomnya teman-teman. Alah, HP-in teman-teman. Menjauh terus. Sini dia terus. Mati guys. Langsung dia meninggal teman-teman ya. Oke, mending kita lanjut lagi nih teman-teman. Aduh. Kita harus melawan mode malam di kita harus melawan mode malam lagi teman-teman. Untuk act yang pertama teman-teman sekalian. Dan entah kenapa teman-teman kalau kita melawan mode Eclipse ini di sini mengamuk semua ya teman-teman ya. Tiba-tiba semua keras teman-teman. Nah, ini aja tidak bisa dikalahkan teman-teman. Fix kita langsung menang untuk ronde yang pertama teman-teman. Kita lanjut lagi untuk ronde yang kedua teman-teman sekalian. Langsung saja saudara-saudara. Langsung kita lanjut teman-teman ya. Lari. Nah, langsung kena bom. Masuk bom kita teman-teman. Kena fix. Masuk bom kita teman-teman ya. Shit, damn. Mau keluar kata toxic teman-teman ya. Maaf teman-teman. Nah, kita langsung menang teman-teman sekalian. Die Hard Fighter. Mantap. Kita mendapatkan Die Hard Fighter teman-teman ya.
Hmm, Yoi bro. Ini replace teman-temanku sekalian. Mending kita langsung, aduh, kita harus melawan mode malam semua teman-teman ya. Kita harus melawan semua teman-teman. Aduh. Oke lah, nggak apa-apa teman-teman ya. Mending kita lawan semuanya dulu ini teman-teman sekalian. Kita melawan si Jester teman-teman. Untuk stage kedua di mode Eclipse dalam act yang pertama, Hero Reborn. Oke teman-teman, kita masuk untuk round yang pertama teman-teman sekalian. Jadi kita langsung aja nih saudara-saudara. Nih, kena sih. Nah, kena takut. Top gue ikut teman-teman. Aduh. Kena masih belum kita fix. Nah, kan. Nah, kita menang untuk round yang pertama teman-teman. Dan kita lanjut lagi untuk round yang kedua teman-teman sekalian. Langsung saja kita langsung fight teman-teman ya. Astaga, ini terlalu OP teman-teman ya. Astaga, kena. Gak masuk bom kita teman-teman. Aduh, PHP bomnya teman-teman. Racun kita masuk teman-teman. Nah, kita langsung smack kematian dan kita langsung menangkan pertarungannya teman-teman sekalian. Kita lanjut lagi untuk stage yang ketiga teman-teman ya. Aduh. Oke, langsung saja kita lanjut untuk stage yang ketiga teman-teman sekalian. Kita melawan si Iron teman-teman ya. Oke, tanpa banyak basa-basi mending kita lanjut teman-teman ya. Untuk ronde yang pertama teman-teman sekalian. Langsung saja kita fight teman-teman ya. Oke, langsung shot. Ya. Damage kita masuk, damage ini. Nice, menang teman-teman untuk round yang pertama. Kita langsung lanjut lagi untuk round yang kedua teman-teman ya. Langsung saja teman-temanku sekalian, kita lanjut saja teman-teman ya. Nanti kita lanjut saudara-saudara. Nah, baling bambu. Kena bom kita, bom kematian. Tidak masuk. Kena sepak teman-teman. Kena sepakan kematian. Kena tonfa kematian. Aduh, kena sepakan kematian. Kena pukulan kematian. Dan langsung kita shock teman-teman ya. Luar biasa. Nice. Oke, kita lanjut. Serangan OP. Serangan ke OP sedunia teman-teman sekalian. Wow, tendangan maut. Nice. Langsung dugulan maut. Nice. Dia keracunan teman-teman. Dan kita langsung menang teman-teman sekalian. Beating the odds. Mantap teman-teman ya. Mending tanpa banyak basa-basi. Oke. Aduh, kita lawan dulu coy. Salah lagi. Bentar teman-teman. Kita take dulu teman-teman ya. Nah, yang ini. Nah, di sini teman-teman kita bakal coba melawan bodyguard Siblings teman-teman sekalian. Katanya mereka cukup gila juga di sini teman-teman ya. So mending kita lanjut supaya kita tahu teman-teman ya. So langsung saja kita melawan si Shin untuk round yang pertama dan untuk stage yang pertama teman-teman sekalian. Langsung saja teman-teman ya. Ini kita langsung saja kita bantuin si Shin. Dan kita masuk, nice. Masuk lagi dan kita guys, nice, mantap. Fix, kita langsung menang teman-teman ya untuk round yang pertama teman-teman. Dan kita langsung lagi untuk round yang kedua teman-teman sekalian. Langsung saja teman-teman ya. Langsung kena masuk bom kita teman-teman ya. Ya elah. Malah kena. Astaga tidak. Terlalu OP teman-teman ya. Masih green punya armor kita masih aktif nih teman-teman.
kena bomnya fix. Terlalu OP yang cerminnya kita teman-teman ya. Nah, fix kita langsung menang teman-temanku sekalian dengan gue teman-teman ya. Mending kita lanjut untuk bodyguard kedua dari Slinks teman-temanku sekalian. Langsung saja teman-teman ya. Kita lanjut untuk melawan si Break teman-teman ya. Namanya si Break coy. Aduh, batuk teman-teman ya. Oke, mending kita lanjut saja nih teman-teman ya. Oke, mending kita lanjut saja nih teman-teman ya. Astaga nih. Kena fix. Masih belum kita teman-teman. Astaga. Ibu, pukulan mau. Kena langsung. Tidak. Gar dikit lagi teman-teman ya. Astaga men. Tidak. Kalah kita teman-teman untuk one yang pertama ya. Mending kita langsung lanjut teman-teman. Lanjut untuk one yang kedua teman-teman. Bisa kalian langsung saja kita fight teman-teman ya. Astaga. Kita terlalu sakit teman-teman. Masuk belum kita fix. Tidak bisa ditangkis tuh. Asli dia tidak bisa shock teman-teman ya. Kenapa bodyguard daripada bos-bosnya ini tidak bisa shock? Kena. Langsung kita menang teman-teman ya. Oke, kita langsung lanjut untuk one yang ketiga teman-teman ya. Langsung saja kita fight. Fix. Kena. Pembantaian teman-teman ya. Masih belum kita lagi langsung kena. Astaga men, terlalu OP teman-teman ya. Kita langsung menang teman-teman sekalian. Langsung saja kita lanjut untuk bodyguard yang ketiga teman-temanku sekalian. Langsung saja teman-teman ya. Nanti kita langsung isi aja teman-teman ya. Karena kita banyak duit gara-gara mod teman-teman ya. Oke, mending kita langsung lanjut untuk stage yang ketiga. Kita melawan si Needle teman-teman ya. Si jarum, namanya jarum teman-teman ya. Oke, mending kita lihat saja untuk round yang pertama teman-teman. Kita langsung masuk saja ya. Kita langsung fight teman-teman. Tahun berikut kena helm breaker teman-teman. Astaga men, tidak. Bukan COP itu juga teman-teman ya. Fix kita langsung menang teman-teman ya. Dan dia tidak bisa ketangkis teman-teman ya. Mending kita langsung lanjut untuk round yang kedua teman-teman. Bisa kalian langsung saja kita fight teman-teman ya. Kena head hit teman-teman ya. Kita langsung smack kematian. Dan langsung kena pukulan kematian. Tidak. Langsung kritikal teman-teman. Langsung meledak. Langsung. Astaga men, tidak. Dan dia keracunan dan kita langsung menang teman-teman ya. Oke, langsung saja kita lanjut. Aduh, dia sudah insane lagi teman-teman ya. Oke, mending kita lanjut untuk melawan turnamennya ini dulu teman-teman ya. Kita melawan si Thorn teman-teman ya. Oke, langsung kita lihat saja untuk ronde yang pertama saudara-saudara. Karena di sini lumayan OP juga teman-teman ya. Kita bisa lihat lagi ya si Sub-Zero
yang lagi si Sub-Zero yang si Ghost teman-teman ya, namanya si Ghost untuk bodyguard keempat dari si Lynx teman-teman. Sudah langsung insane ya. Nah, langsung masuk. Udah. Nah, kita langsung menang untuk ronde yang pertama teman-teman ya. Langsung dengan slow motion. Mending kita lanjut untuk ronde yang kedua teman-teman. Sekalian langsung kita fight teman-teman ya. Ada mana? Astaga men. Tidak. Tidak. Nah, langsung kita lanjut. Ada terus. Nah. Men. Nah, aduh. Gimana lagi nih? Nah. Malah damage kita tidak pernah masuk teman-temanku sekalian. Nah, kita lanjut. Aduh teman-teman, sudah suara serak. Astaga. Kita kalah untuk ronde yang kedua teman-teman. Kita lihat untuk ronde yang ketiga teman-temanku sekalian. Langsung kita fight aja teman-teman ya. Langsung kita fight. Nah. Astaga men. Nah, langsung kena itu fix. Ada. Nah, kena langsung bom. Nah, langsung kita masuk dengan smack kematian teman-temanku sekalian. Langsung saja kita smack kematian teman-teman. Nah, nice. Langsung mantap teman-teman ya. Kita langsung menang. Oke, mending kita langsung lanjut lagi teman-temanku sekalian. Kita lanjut teman-teman ya. Aduh. Oke. Kita melawan si Madman teman-temanku sekalian. Aduh. Tidak terasa teman-teman ya. Sudah 22 menit teman-teman. Hanya kurang 10 detik lagi tuh. Nah, langsung kita fight teman-teman ya. Langsung kena teman-teman. Astaga men. Tidak kena lagi. Dan langsung masuk teman-teman damage kita. Dan langsung kita menang untuk round yang pertama teman-teman. Tidak. Nah, dan dia langsung keracunan teman-teman ya. Dan langsung kita lanjut untuk round yang kedua teman-teman. Nah, mending kita langsung fight. Nah. Kena teman-teman. Nah. Kita lanjut. Damage-nya sangat sakit teman-teman ya. Aduh, nge-PHP-in teman-teman. Aduh, mending kita lanjut. Nah. Astaga men, tidak. Aduh. Nah, langsung saja. Langsung masuk teman-teman ya. Langsung lagi masuk teman-teman, damage kita langsung. Nah, kita langsung menang teman-teman ya. Aduh. Teman-temanku sekalian. Aduh. Sangat cepat teman-teman ya. Sangat cepat. Dan oke lah teman-teman, mungkin video kita sampai di sini aja dulu untuk kali ini. Terima kasih bagi yang udah nonton. Jangan lupa kasih like, share, comment, subscribe. Sampai jumpa lagi di video selanjutnya. Empty hearts and neon lights, they're playing with my mind. Gotta get out of here tonight. Oh, I want